Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Эдебиятдин передача башламишзава. Къе чи эдебиятдин кимел вич чи райондин Бутхуьре яшамиш жезвай Зарина Мустафаева Эльдаровна мугьман хьанва. Квез и чӀаван хийирар хьуй. Абад хийирар. Чи яб акалзвайбуруз куьн тӀимил ятӀани таниш я, куьн са сеферда Марселахъ атана выступать хьана. Иллаки и цӀинин йис литературадин, эдебиятдин йис яз, квез гьанални экъечӀдай мумкинвал хьана, квехъ яб акалайла, гзафбуруз куь шиир хуш хьана. Заз кӀанзава хьи, куьне квекай са куьруь суьгьбет ая. Вуна гила чи районда авай политехнический колледж куьтягьна акьалтӀарнава ва куьн и шииратдал машгъул хьанвани? ЯтӀани куьне квекайни са кьве ихтилат ая, ма чир хьуй яб акалзвайбуруз куьн вуж я, куьн квел машгъул ятӀа. Зун Бутхуьре яшамиш жезва, заз гъвечӀи чӀавалай кьулухъди зи чӀехи дидедин бубади воспитание гана, чӀехи хьанвайди я. Школада 11 лагьай классдал кьван за Шихидхуьруьн школада кӀелна. Чухсагъул зи муаллимризни, заз тарс гайи, Бутхуьруьн кӀелна за кьуд класс. Чухсагъул зи муаллимриз, заз тарс гана, къе зун ихьтин рекьел гъанва, гьикӀ ятӀани гьабурун куьмекни галачиз завай жедачир. Гьабурун тӀварар кьуртӀ жедачни? Заз сифте тарс гайиди Мехтиханов Эрзихва Искендерович я. За чӀехиди тир чухсагъул лугьузвайди гьадаз, сифте гъвечӀи чӀавалай кьулухъди гьа, ам гайиди я, икӀ ая, бала, акӀ ая, бала лугьуз гьада, муаллим буржи я ман. Ахпа Шихидхуьре кӀелна за тарс, школа, 11 класс гьана ам хъувуна за. Заз тарсар гайибур Шихнабиев Нажмудин муаллим, Ибрагьим муаллим ва икӀ мад, за гила вири муаллимрин тӀварар кьадач. Абур кьур зун гъавурда гьатзава, хъсан муаллимар гьатнава ваз. Ахпа гьана гьикӀ хьана гила 11 лагьай класс куьтягьайла зун гьа йисуз и Кьасумхуьрел и Дагестанский политехнический колледждиз гьахьна, алатай йисуз за гьам акьалтӀарна диплом къачунва. Мубарак хьуй, ишлемишиз сагъвал гурай. Сагърай, чан сагъ хьуй. Зарина, вуна гьа школада амаз кхьинар ийизва, а? Гьа, башламиш авур тир за. Ну, гьабуруз хабар авани Нажмудиназ, Ибрагьим муаллимдиз чизвани? Чизвай тир. Ахпа ингье 2013 лагьай йисуз январдиз сифте гьа шиир кхьена за, дуьз залан за, рикӀе, чан рикӀ туна кхьидалан за кхьена. Ана гила квез аквазвайвал, са тӀимил кьван ам хьанва. Буюр, микрофон куь ихтиярда ава, кӀела жуван шиирар. Сифтени-сифте за зи Бутхуьруьзни, Испикарни зи хуьр я, Бутхуьрни зи хуьр я. За гьабуруз кхьенвай, гьа хуьрериз кхьенвай шиир кӀелда. Буюр. Сажидин муаллим. Хуьрерин тариф. Сулейманан районда заз са хуьр ава зун хайи, гуьрчегвилиз гаф авач гьа, яшамишрай куьн, зи бутар. Иер рушар, мецер ширин, гадаярни викӀегь хци, агъсакъалар лап-лап кӀвази, яшамишрай куьн, зи бутар. Хатур-гьуьрмет авазва чахъ, мугьманарни галазва чахъ, къайи ятар амазма чахъ, яшамишрай куьн, зи бутар. Диде авачир велед тахьуй, мичӀивилер квез мад такуй, эл-элемин хъуьрез рахуй, яшамишрай куьн, зи бутар. Мел-мехъерар гьамиша хьуй, тостар лугьуз шадвилер хьуй, квез Аллагьди сагъ чанар гуй, яшамишрай куьн, зи бутар. Чи патав гвай са хуьр Испик, са куьнални жедач уьскуьк, авазва вахъ къажгъан булах, жеда вичихъ мугьман булах, Аллагьди хуьй куьн, испикар. Са чӀавузни тахьуй пашман, квехъ тахьурай гьич са душман, гьамиша хьуй куьн гуьлуьшан, куьн галачир югъ перишан, Аллагьди хуьй куьн, испикар. Заз зи ватан лап кӀан я, кӀан, ам пата гуз гьазур я чан, хуьруьнвияр пара хъсан, яшамишрай куьн, зи бутар, Аллагьди хуьй куьн, испикар. Испикрин са хъсан сайт ава. Нагагьна абуруз гзаф шад жеда, Испикрин сайтдиз ягъайтӀа, вун интернетдихъ галаз алакъа авайди кьван. Авайди. Гьана вун гьихьтин абур ава, сайтра ава ана. Одноклассникра ава. Квевай куь шиирар гьаниз яз жезвани? Жезвайди я, авайди я гьана ава, стихи.ру-да ава зи шиирар. Ам хъсан ам я. Ахпа квез Алам журналдизни акъатнавай ма? Ава гьам. Жедачни? Журнал Бакуда акъатнавай, Сажидин муаллим. Аферин аксариз. Чухсагъул, зани гьакӀ лугьузвайди я. Чи республикада я газетда, я журналда кьван, сада кьван печатать авунани? Гьелелиг ваъ. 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 А Бакуда акъудзава кьегьалри вуж шиир хьана, вуна кхьей шиир бегенмиш хьана акъудна кӀела кван. Гьана Эйваз Гуьлалиев лугьудай са муаллим ава. Марварди ам я, руководитель. Гьада завай ам авуна, ихтияр къачуна, кхьейди, гьада акъудайди я иниз. Диде шиир акъатнава за, сифте кхьейди лагьайтӀани жеда завай, гьам кьвед лагьай шиир жезва зи. Диде. Ширин диде, аман диде, вун зи рикӀе авазва, вун лайлайдив, зун шиирдив сад-садахъ кваз рахазва. Лагьанай заз ишемир вун, диде сагъ яз амаз ама. Таб ятӀани чӀалахъ хьанай, амма зи рикӀ цӀраз ама. Чир хьухь, диде, зи рикӀе вал датӀана чан алайди я, чир хьурай ваз ви рушахъни, ви рикӀикай авайди я. Намус-гъейрат хуьн паталди гьар са карда жеда викӀегь, вуч такьан залум ажалди эцигна чал эх тежер-тӀе. Им за жуван дидедиз кхьенвай шиир я. Ахпа мад заз исятда и чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичазни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Зун инал 12 лагьай числодиз атай вахтунда зун саймишна, заз гаф гайида, гьадаз са гъвечӀи хьтин шиир кхьенва, Сажидин муаллим. Ихтияр це заз гьам кӀелда. Нариман Шамсудинович, кьве баладин буба вун, вах-стхадин арха я вун, диде-бубад бала я вун, Лезгистандин хва я вун, чи райондин кьил Нариман. Ваз вирида гьуьрметзава, гьар са касди къиметзава, ачухдана мярекатар, кӀвалера хьуй берекатар, чи райондин кьил Нариман. На балайриз гузва тарсар, гьар са юкъуз тухуз курсар, гьич тахьурай кьил агъузар, диде хьурай гьамиша къвалав, чи райондин кьил Нариман. Зарина я шиир мецел гъайиди, дуьньяд винел бахтлу яз хьайиди, цӀай кьунари куда зи гъвечӀи тир, пис кар хьайила Лезгистанда чӀехи тир, сагърай вун, чи райондин кьил Нариман. Аферин. Гьам гьахьтин шиирриз лайихлу инсан я. Мад Дердин дарман вуч тир, диде, чан диде лугьудай са шиир ава захъ, гьамни кӀелда за. Зи пӀузарар куз акъатай береда, рагъ авай югъ серин хьанай дереда, пӀузар лугьун авай михьиз хереда, белки зал са бязибурни хъуьреда, дердин дарман вуч тир, диде, чан диде. ГъвечӀи чӀавуз завди ширин рахадай, лайлай ягъиз заз вуна маясер храдай, кӀвалахарни туна зи патав къведай, чӀехи хьайилани зун къужахда кьадай, дердин дарман вун тир, диде, чан диде. Ша хьай ара, диде, ваз къурбанд лугьуз, гьич садрани вуна ханачир хатур, бес гила лагь, ни ийида чан-рикӀ заз, ацукьнава тек кӀвале ваз гъиз регьмет, дердин дарман вун тир, диде, чан диде. Югъ-къандавай зи рикӀе гьатзава тӀал, валлагь, диде, алуддач рикӀелай чӀал, япаравай а ви ширин назик ван, лацу гъилер заз ийизвай рикӀни чан, дердин дарман вун тир, диде, чан диде. Са шиир ава мад, гьам заз хайи югъ мубарак хьуй, диде чан, лугьудай шиир я гьамани. Хайи югъ зи мукьвал ала, диде чан, зун атана сурал ала, диде чан, къарагъ авун ацукь атӀун суфрадихъ, мубарак хьуй хайи югъ ви баладиз. ТӀупӀ-тӀупӀ накъвар авахьзава вилерлай, гьисаб кьуртӀа дерин жеда гьуьлерлай, кам ягъна зун фидайди туш гелерлай, къарагъ, диде, мубарак заз хайи югъ. 20 яшар зи тамам хьанва къенин къуз, зун лагьайтӀа амазма хьи куз-къукъуз, амукьна мад хьана сефилни ажуз, къарагъ, диде, лагь са гаф ви баладиз. Зун ви бала икьван хьайила ялгъуз, къекъвезва зун кьил авуна лап агъуз, ширин диде, ваз минет я, къарагъа, са келима на баладиз гьарагъа. Шад межлисар, мелер хьуй куь кӀвалера, сивелни хъвер, звер хьурай куь кӀвачера, герек хьайила заз гьамиша эвера, бахтар даим аваз хьурай рикӀера, дидеярни алаз хьуй чи кьилерал. Сажидин муаллим, за квез са гаф лугьуз кӀанзава, за и шиирар садан куьмекни галачиз кхьизвайди я. Са икӀ лугьуз, белки, сабуру лугьуз жеди, ваз куьмек гузвай кас ава, садан куьмекни галай туш, за жуван кьилел кхьизвайди я. Заз аквазва, шиир туькӀуьрунин кӀалубар на хуьзвайди заз аквазва. Заз зи патай ваз са замечание авач, анжах къвезвайди ваз чухсагъул я. Вучиз лагьайтӀа заз аквазва ман, бязи газетриз акъатзавай сенки шаиррихъни, са кьадар ихьтин ктабар авайбурухъни, вуна хьтин рифма, ритма, слогрин кьадар дуьз хуьнихъ заз бегенмиш я. Заз гзаф кӀандайди, куь лагьайтӀа, шиирдихъ вичин кӀалубар авайди я. Шиирдихъ вичин мана-метлеб, вичин сюжет авайди я. Вичин рифма, ритм авайди я. Проза проза я. Шиир шиир я. Басня басня я. Сатира сатира я. Зун гзаф рази я квелай. За гьакӀ хьайила хабар кьур тир квевай. Яни, гьелбетда, Нажмудин муаллимдини, Ибрагьим муаллимдини гъил кьуна кхьена вач. Ну, ваз гьа рехъ ширинарна абуру. Буюр, давам хъия. За са алатай йисуз, салат ацукьна, за жува къвед лугьудай са шиир кхьена, за гьам кӀелда. Ацукьна зун тарсин хилел, ийиз фикир жуван кьилел, са арада акуна заз хурд зару къвед, къвед кьилел алаз. За явашдиз кьуна гъиле, кап алтадна кьилелай, вичин чӀулав вилериз кьий, цӀарцӀар гузвай вилерай. Гьа икӀ и югъ акъатна зи, гьа и къветрен гелеваз, вил галамаз къвед катна зи гуьзел шикил рикӀемаз. Зи хтулдиз кхьенвай шиир ава за ваха баладиз, гьамни кӀелда за. Халадин хва Ибрагим. Аллагьди чаз ганавай, рагъ авай къуз хьанавай, рикӀиз шадвал гъанавай халадин хва Ибрагим. Вун хьайила зи ширин, чанни гуз зун гьазур тир, ахъайзава рикӀин сир, халадин хва Ибрагим. Ваз Аллагьди сагъ чан гуй, гьар са кӀвалах хийир хьуй, авай гъвечӀи бала зи, халадин хва Ибрагим. Гатфар лугьудай шиир кӀелда за. КӀела. Ма гила къвезвайди гатфар я кьван. Алукьзава йикъара. Къацу хьанва ичин багълар, гьикьван къайи жеда ятар, акунмазди чи яйлахар, рикӀик лувар акатда зи. Гьикьван хъсан вахт я гатфар, лугьуз кӀан я рикӀин гафар, гъиле кьуна жуван дафтар, куьн рикӀера хьурай сувар. РикӀ тахьуй куь гьич перишан, кьиле тахьуй чӀуру хиял, куьн акурла яз гуьлуьшан, валлагь, хъсан вахт я гатфар. Лугьузва за и гафар квез, лап рикӀивай кьабул ая, атанвайди гатфар я мад, жемир куьн тек шадвал ая. Пак гуьзел тир рушар ава, къизил гуьлдиз ухшар ава, цуьквед кӀунчӀар гъиле ава, квез гатфарин югъ мубарак. Ачух къацу чуьлер ава, цава лифер, къушар ава, куь гьалдикай хабар ава, квез гатфарин югъ мубарак. И 7 лагьай мартди сувар хьана чи дидейрин сувар я, гьадазни са шиир кӀел хъийида за. Дидедиз 7 лагьай мартдин сувар мубарак. Гатфар я чаз, валлагь, диде, гатфар я, кьуьд акьална алукьнавай йикъар я, къейдзава къе виш йисарин сувар яз, мубарак хьуй 7 мартдин сувар ваз. Чун гьамиша шад жедай хьи, диде чан, эгер сивел хъвер хьайитӀа, диде чан, гьич са югъни такурай яз перишан, мубарак хьуй 7 мартдин сувар ваз. Чун балаяр ви кьулухъда авайди, лагьай кӀвалах ваъ лагьана жедайди, гьар юкъуз ваз цуьквер кьуна къведайди, мубарак хьуй 7 мартдин сувар ваз. Сад Аллагьдиз дад ийизва, диде чан, са югъ тахьуй вун галачиз, диде чан, ви рикӀикай хабар я заз, диде чан, мубарак хьуй 7 мартдин сувар ваз. Аферин. Вакай куьмек ийиз сад лагьай лугьудай шиирни кӀелда. РикӀер атӀал гьатай бере, аквадач гьич дагъни дере, Аллагь рикӀел хьурай гьеле, вакай куьмек ийиз сад Аллагь. Пул хьайила жуван гъиле, течир гафар жеда месе, акьулни хьуй гьардан кьиле, вакай куьмек ийиз сад Аллагь. Кесибдин кар тахьуй кӀеве, къуллугъчияр жеда кӀвенкӀве, жибин кӀанда чпиз еке, вакай куьмек ийиз сад Аллагь. Аллагь гаф хьуй виридан мецел, садни тахьуй элкӀан месел, акъвазда хьи зун кьве метӀел, вакай куьмек ийиз сад Аллагь. Им, гьелбетда, заз аквазва хьи, куь лирикадилай элячӀнава сатирадал. Амма гзаф хъсан шей я. Гьар куькӀвей шаирдивай сатирадин къайдада лугьуз жезвай туш. И рекьяй квехъ агалкьунар ава, гила лагьай гаф туш хьи, вун гьа са рекьяй алатна. Ви рикӀиз таъсир гьи къайдада авунтӀа, ваз ам гьикӀ меслят гьакӀ чарчел гъана кӀанда. И шиир, адан литературадин йисуз, ана, эхир мярекатда кӀелай шей кӀел хъжедан. Гзафбуруз, амма бегенмиш хьана. Ван тахьайбурни ава. Де ихьтин бес свас жедан лагьана. Шиир, за лугьуз, Сажидин муаллим, акурла, именно акурла туш рикӀел акъвазвайди, ам са квекайтӀани фикир авурла мецел атай шиир я зи. За генани икӀ лугьузва. Куьн агакьнавай руш я. Куьне и сусарикай и арза авун, заз просто мягьтел хьана, вучиз лагьайтӀа квезни аквазва хъсанди пис тахьайла, квевай авайвал лугьун туна хъваз жедач. КӀела. Де ихьтин бес свас жедан лагьана. ЭкъечӀдач гьич кӀваляй къецел, телефонни кьуна къвалахъ, ширин са гаф къведач мецел, дидедизни тийиз кӀвалах, де ихьтин бес свас жедан лагьана. Югъди-йифди рангар ягъиз, сив кьакьуниз тӀанкӀар ягъиз, компьютердай танкар ягъиз, калушризни мацар ягъиз, де ихьтин бес свас жедан лагьана. Хъеле чида вичиз залум, итимдизни ийиз зулум, вичин руфун хьайила дулу, гатаз жеда гъуьлуьн далу, де ихьтин бес свас жедан лагьана. Итимдин тӀвар ава сиве, ван акъудда вичи хуьре, бегьем итим авач кӀвале, жуваз кӀанивал гьализ дуьне, де ихьтин бес свас жедан лагьана. Жеда вичел юбка-мини, вини кьилел майка куьруь, сарар экъисиз вирдаз вичи, я намус чидач, я регъуь, де ихьтин бес свас жедан лагьана. КӀанда вичиз сечме тӀуьнар чӀахаркай, киви, банан, мандаринар афаркай, кьадач хабар я кӀвале авай гьалдикай, начагъ хьайила я къаридин тӀалдикай, де ихьтин бес свас жедан лагьана. ПӀузарарни яру мичӀи, зун бомбита лугьуз вичи, туьтуьнизни вегьем сунжур, алахьиз къаридилай зурзун, де ихьтин бес свас жедан лагьана. Къарагъайла кьилик цӀакул, я кьаз чидач вичиз дуьз кул, жеда вичел лап пис кагьул, чуьхуьдач я кьацӀай катул, де ихьтин бес свас жедан лагьана. Зарина, Етим Эминалай башламишна, СтӀал Сулеймана ва эхирда Хуьруьг Тагьира ва чи рагьметлу Жамидна ихьтин дуьньяда вилиз акур шейэр кхьизва. Гьа рехъ давамардайбур ча ара-ара тӀимил ава. Заз ваз гила са 30 йисан вилик кхьей са шиир рикӀел акьалда зи. За гьамни кӀелин, ахпа жуван кӀвалах давамарда. Гьайиф. Инсан са затӀ я, къачуниз ухшар, кьисмет са затӀ я, лашуниз ухшар, девир са затӀ я, кӀашуниз ухшар. Жегьилвилин чир тахьана къадир, уьмуьр гьакӀ гъиляй фейитӀа гьайиф. Чешмедиз михьи булах хьтин яр, Урусат тавун къавах хьтин яр, цуьквери битмиш яйлах хьтин яр, зи чанда авай ашкъидин къадир, валар цацари чухвайтӀа гьайиф. Гьелбетда, лирика хъсан шей я, авазва меци ала. Мугьман кӀвализ атай чӀавуз чин чӀуриз, папан гьалак дегиш жедан пагь бабай. Йикъан цӀудра каламдал кьулкьин чӀуриз, Аллагь вуран дегиш жедан пагь бабай. ТӀямлу хуьрек вилив гъунун такӀандиз, гъиз мекандин кьел веда къажгъандиз, я авуран квекай бажгъандиз. Паб никӀа вердиш жедан пагь бабай. Гьелбетда, лирика садни фидач, ви лирикани давамара, амма ви сатиради, эгер ви дафтарра аматӀа, гьабурукай са шумуд кӀел хъия. За сифте кхьей шиир тир «Жуван фикирар» шиирдин тӀвар. Мад хкведа зун дагълариз, Зи рикӀ алай бубад кӀвализ ахъайда за ракӀар-дакӀар къведайвал чими шагьвар. За ачухда ширин суфра, кӀвализ къведа чи стха-рха, зазни жеда лап кьадар шад, аквада ширин лухрин дад. Хабар кьада за гьалдикай, гьар са касдин тӀалдикай, кӀвалин гьайван-малдикай, къвезавай шад хабаррикай. Са шиир мад ава заз, амма вот, Питерда яшамиш жезвайди я, Гузеля Гасанова лугьуз, Мегьарамдхуьруьн райондай я. Таниш я заз ам. Гьадаз кхьенвай са шиир ава. Ада переводарни ийизвайди я хъсан. На адаз тӀалабун перевод авун патахъай жуван шиирни. За лугьун авурди я за, ада вич алахъда лагьайди я. Хъсан переводар ийизвайди я. Ахпа гьада заз хъсан икӀ, зун гьихьтин чкадал хьайитӀани, гьада заз куьмек гузвайди я, диде лагьайтӀани жеда за гьадаз, жуван диде хьиз я. Зазни хабар жез переводарни хкурнава. Гьадаз бахшнавай шиир я за им. КӀела кван. Вун яргъава, зун ишезва, чан гуьзел. Куьлуьз-куьлуьз за кхьизва са гъезел. Рак ахъайна къвезва зун къецел. Ширин гафар къвезва гьа зи мецел. ХъшатӀан вун зи вил гала, вахъ гуьзел. РикӀи чӀугур инсанрикай сад я вун. РикӀ акъатзавай дарих хьанва, валлагь, зун. Лувар кӀандай къведайвал патав ви, лугьудайвал дердер, гъамар авай зи. ХъшатӀан вун зи вил гала, вахъ гуьзел. Ша ацукьин чун кьвед санал, чан ваха. Са суфрадихъ чаяр цада чаз ваха. Аллагьдикай тӀалабзава ваз куьмек. Хьурай лугьуз чандин сагъвал зи рек. ХъшатӀан вун зи вил гала, вахъ гуьзел. Диде я вун лагьанай заз са сефер, багъишламиш лагьай заз са шумуд сефер. Валлагь, хьаначир зун са кӀус серсер, чи арада ава са тӀимил версер. ХъшатӀан вун зи вил гала, вахъ гуьзел. Мумкин я и чи эдебиятдин кимел чна кьведа и на кӀелнавай шиирар ютубдиз акъатай арада, сайтдиз, гьам гуьзел лагьайтӀа, гьадаз ви ван къведа. Амма гзаф заз мукьувай чидач, ну заз сайтар гзаф чида, гьахьтинбур ава, хъсан акьуллу инсанар я, хъсан переводарни ийизвайди я, чпини хъсан кхьизвайди я. Мад вуч кӀелиз кӀанзава ваз? И лезги чӀал лугьузвай шиирни кӀелда за, Сажидин муаллим. Къе сувар я лезги чӀалан, эй дустар, Етим Эмин, Сулейман я тир устӀар, квез виридаз мубарак я и сувар, зи Лезгистан, лезги чил, зи лезги чӀал. Вири эллер шадзава къе лап пара, еке сувар къейдзава кьиблепата, квез виридаз мубарак я и сувар, зи Лезгистан, лезги чил, зи лезги чӀал. Лезги чӀал я багьа тир заз диде хьиз, чун лезгияр сад жеда са бине хьиз, квез виридаз мубарак я и сувар, зи Лезгистан, лезги чил, зи лезги чӀал. Лезги чӀалан ийин вирида дамах, гьар са лезги иви жедайвал уях, гъиле кьуна хци гапурни пайдах, квез виридаз мубарак я и сувар. Чухсагъул. Заз лугьуз кӀанзава, и чи сифте кам вегьена кхьизвай, ну, гьикӀ лугьун, аялар хьуй, я тахьайтӀа чӀехибурни авайди сифте я шиир кхьизвай. За тӀалабунва чӀехи шиирар кхьизвай шаирривай, гьахьтин кас атана шиир къалурайла, жедач лугьумир садрани, алакьдайди я, алахъа лагьана са ам ава, за жуваз са чӀавуз ава, жедач лугьудай туш. Жедач лугьун хъсан гуьгьуйл кӀвалах туш, къачуна хъсан шей я, жеда куьмек гана кӀанда. За жува кьилел атанвай куьне за лугьузва, гьа, хьайиди ман за жувазни за кхьей шиир ава. Гьам бегьем шаирди лугьудай гаф туш. Гьам къалурайла за вагай жедач лагьана кхьимир лагьана заз. ГьакӀ хьайила заз тӀалабун я зи, гьама, наоборот, къуй кутуна гьа чи тийидай шейни, Руьгь кутуна кӀанда гьадак. Вакай жедайди я лагьана кӀанда. Чухсагъул квез, аферин, вуч лагьайтӀа, къе хъсан куь шииратдал атанвай чагъинди вахт я, куьне и кардикай менфят къачузва, чна умудда, куьне и кӀвалах генани давамарда, квехъ гележегда хъсан ктабар, хъсан переводар акъатда, квехъ агалкьунар хьун, гьам шииратдин рекье, гьам куь уьмуьрдин рекье бахтлу хьун чи мурад я. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе чи эдебиятдин кимел атана вичихъ авай шииррикай са кьадарбур кӀелайди Бутхуьре яшамиш жезвай Зарина Мустафаева я. Дуьнья къени хьуй.